Tobisana ngasidi Spain gi Phunga Wari libige. Au. Kamai tawgeda umang mayaida mamane mapane degi masano pa pungkag sawba maga moi humse injang na pithadana yen nganu loidana leijarame. Ado mafam se umang mayai oibanina yam ingba ko. Aduna nungan badagi numit taba phause moi mai hogatana imung manung sai sa mai hogatana leijarame moise. Ado nongmadi kamai tawgeda moina tumingai sida ikhang khangudana hinchaba ma laaga moigi ngasai mai hori base yum mathak sidagi sor sang no holaga kamtharaga ngasai mai hori base muthat le khangaba muthat khibadagi di mai khu tholakpadagi angang se kapeeba angang se kapak padagi mama mapa se hogale kaitoro jano ne hogalaga mapan tholaga yengba sida hinchabaduna moi ahum se pulap phare khangaba pharaga puraga lakpa saisa mama sena ichada di hinjara sanona machanupa se usa amada tapna thadarami adagidi mamaga mapaga dudi pharaga puraga chakre hinjabaduna macha dudi umang mayai dudi leihori ne khangaba leihobadagidi angang se hanga kappadagidi adwai dudi leiriba samayam sina tare ma se kappas teista samayam duna ma se kappadu nungai tadana mayam changdana ma se yopire khangaba khara mana sangom pitakpa khara mana hai pijaba khara mana kappa thembiba moi mayam sina samayam sina ma se yopire adumai tawdana nomogi sum chaukhale ma se mapung marai phare ma se mapangan yamna kanba nupa haibadu oire ma se mapung marai pharakpadagidi samayam dogi mateng mumana pangba hore samayam duna hekpa ngamdaba uhei wahei ka se hekpibi adagi thugaiba ngamdaba ga se mana thugaibi adagi phukpa ngamdaba gajar ga se mana phukpibi adumai tawdana nongmadi kamai tawgeda hameng ama mongsongda palle ba magi machise panba se mana lokthokpigena chatpa stage mogi hana leramba yumdu urakpadagi di mana yumsida changaga kuyeng yengba stage mana na hawai angam oiningai da siramba lik adagi mapana lilamba furit firon ga se thengnareba mana mathang manau nain amamam sechalle adu mayam do thengnabadagi di ma se harau boi nungai boi mayam du da sa mayam du da hange mana esiti kanagi yumno kamai tawbuno na mana mathang hangba stage ngasai gi sa jeng duna maw do wari je lo em tamme sumai tawdana nangna angang oiringai da imai pa do hinchaba mana phagi bani moigi furit fironi liksina nangna hawa shirambagi ni ne sa mayam sina wari je tambi de mangoda adu tabadagi di ma se mathwai se nuai tre khangaba as adudi aigi imai pa do hingam khidra ai makoibu hinchabaduna pukibado ai moigi khungul soidana liruge na ma se samayam sida mana bye tawramaga ahing nong soiba mane dum chatna thiba hore ma se adagidi kamai tawgeda nomadi waman khidana mana phamdaraga mai je hogatlaga chengum se mai da lawraga sage na tawringai sida enupi ma kappagi makona ma tare adagidi mana kuyeng yengba saista ngasai ugi hinchaba mana nupi ma pharaga chenba se ure adudagi di mana utup ama pairaga tanare ne khangaba utup se pairaga tanara kanjang ngai ko kaino nang na nupi do phare di na harga mana utup sina ngasai gi ugi hinchai ai tamado thumadagi di macem se thukna kairega tare leimai thakchida ngasai gi ugi hinchaba je sire adagi di ngasai gi nupi sina haire inthokna nungai jakhreda ai se ngasidagi nangi taloi oijarage ba nang jena matik mathona yamna lei na hai khangaba nupi sina adagi di nupa sina haire waro biganu aise sumai tawdana hinchaba mana aigi imai pado aina angang oiringai da moibu pharaga chatkhi hai moigi khungul lijarakpani hoi luhongba budi kona luhongse hujikidi ai matam leitrin hai nupasina nupi stage adudi phare nangi imai pa phagi haiba hinchabado ai masak munna khangi ado ma se hat pasungam ngamoi magi mathwai di ma masada pandabani magi thawai di posak amada leibani posak to ai thibirake hingchaba do hek thingnabaga nang atialom de yenkhalau ai soidan ne nganu olaga pairake na haraga hek haibaga ma se nganu olaga pairaga chatkhri ne khangaba adudagi di nupa do ingangtna yengaga lehore adagi di mathangi nongan bada nupa se amuk khungul liba hore mamaga mapaga gi adagi di mana sum lakpa se turen mapana mada hi macham ui mana khale as masigi hi se tonga chatlage ai chatpada wasal ena khallaga mana torin mapan sa kumtharakpa seista nga ma langda thuraga leirame nga se thuraga leiram se nungai tadana mana nga se thadok pire
adagidi thatok piraga mana isingda langdaba sreista ngasai nga se maron thoklene ibungo bu karon da chatpi ga dabno na haire nga se ma si ngangai kaino ni nga na wang isibu gan mana khanjai asmai tawdana aigi ima ipa se aina angang oringai da hinchaba mana pharaga chatki hai ima ipa do ai khungul lijarak pani na hai sai nu pasina adagi nga sina adudi ai khangine hinchaba do nangi na pabung na ne ising manung da mana pharaga thambani sor hon bangamalaga nga mayam masing thina ba adagi nangi ima bu na ne surung manung amada lang tuhalaga pharaga thambani na haire ado hinchaba dugi maikei do ai takpi ke nang hi se tonga lao na haraga ma se lai nupa duna hi se tholaga nga dugi matung inare adigi sum lai lakpa sai mafam ama yorkanda nangi babung do pharaga thamise sigi mapa se maktani na haire kha sai gi nga sina khangaba adudi phare na haraga ma se ising manung ju chongtharaga sai gi mapa bung se yoli korong punjalaga ising manung sai da nga masing thi lereme adigi ma se mai mapabung manak to hek yaubaga jap launa lepa se mapabung si lawe khangaba ingangak tana ma di ki dina ko adigi mapabung sida mana kaisu pakat pe ganu na hai mana adigi yoli korong se mana chingba ngamdre ngai tanja sei sanga sai gi nga sina so ma pura laga ga sai gi yoli korong se tak launa thengba da so yoli korong se swai launa mang thokre ne khangaba mang thokhi ba dagi di mapa do ne dagi nga sai gi masa do ne ising mathak tamne ising mathak tamne iroirakpadagi di mana mapabung sida tamme pabung aise pabung gi chani si yengutul aina angang oringai da siramba liktune gana utpa sai mapabung se haraure khangaba aidi nang amu hana ururoi do goining ure gana ma se kaptana mapabung ga macha ga se konminare adudagi ding sai gi nga duna sai gi hingchaba dugi leipam du tai khangaba adudagi di mapabung siga pachanu pa siga laaga nga sai gi hingchaba gi mafam du yore ne khangaba mama se mana phadala thamine hingchaba dugi manak tu da adudagi di nga sai gi turen mapan yorokpadagi di hi se tapna khame adagi di mapabung se mana pabung sa lebiramo nasa ima lawthuge na harga mana lakpa sai singa sai hingchaba se tummaga lerame phare tumbagi tanja se lauraga ai tumina changagi ima dubu kanbirurage mana tumina changpa sai se makhon ama kitang thokidana nga sai hingchaba se makeup khongthok thoga tap lawno phare machanu pa se tap lawno phare ne khangaba adudagi di mana nga sai gi tia se da taklo yengkhatpa se nga sai gi nupi mana kanbigiba umangda kanbigiba nupi nganu olaga paigiba nupi do adudo paire ne khangaba paira aga nga sai gi hingchaba dugi thawai yawa posak ama langtharaga mana haire asigi posak se hek thugaibaga hingchaba do sidoini adu tabu sidi aina thudekpa ngamde aduna nangna thude ona harga mana langthare khangaba nga sai gi nganu onbi nupi duna langtharakpa sida ma se okpa ngamhodre di okpa ngamhodabadagi hingchaba duna masai gi posak to paige na tawba stage ta nupa do bu yokpirakpa sa mayam do lai khang magi mating pangbinaba adudagi di mayam marak tu dagi theba jina parap chelaga ngasai gi hingchaba dugi thawai yawa posak to pana tap pairaga chele adagi di amarom dana khairoi na ngasai gi hingchaba dugi mamit to leikhom na menjelle khangaba udana bane adudagi di mamit to udramni na ngasai gi hingchaba dun nupa do pharamba do ma se makut se thadoraga ma se leimai da tare nupa se leimai da taba dagi di ngasai gi hingchaba gi makhong duna mathawak ta nelaken to bus makut sina phare ngasai gi nupa jena ma di maphangan yam leidana ko makut sina phaba ngamme adagi di makut na phare ngai du danga sai gi haming duna bara chelaga makhong se bom lawnu thomi hingchaba dugi ma je hingchaba se longkhak longna tai khangaba adagi somda nga sai gi thawai yawa posak to theba duna pairaga sum chele hingchaba sum tanare adudagi di theba je tusallaga nga sai gi posak se mapabung gi makhong se gorong chele nga sai gi thawai yawa posak se adudagi di mapabung se nga sai gi thawai yawa posak se chai mana bob longna thomi ema magi macha na leiba maikai rom do thomi khangaba nga sai gi posak se adudagi di macha no pa se na bak lawno uoga nga sai gi posak se tangkhai ta na thudi ene khangaba thudik padagi di nga sai gi hingchabagi makok to bang lawno pokhaira gi hingchaba du side adudagi di mama do mana lokthok pirure yo ling korong pulamba du nga sai gi so duna lokthok pire adudagi di moi mayam se pulap hanminare khangaba mama ne mapa ne masa ne dagi sa mayam du ne dagi nga sai gi magi nupi nganu onba ngamba nupi do adune moi mayam se pulap halaga
nupiduga maga luhongdana moise nungai yaifana pankre ngasai gi sa mayam duga pulap leminakre